Yeah, yeah. Ako si Lloyd. Bay pataka. Good vibes lang ta diri. Walay basulaya. Scroll scroll lang kakalitra kumugawas magkatawa ka. Isag kapoy nang anglaw. Reaction diri. Parody nga to basta lingaw. Ako na bahala ni mo di ko artista. Di pod sikat pero kada video puso ang puhunan. Bahala gunsa basta natural.